Odi, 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 mensen, mensen, mensen. Goeiedag, goeiedag, goedenavond, goeiemorgen, goeiemiddag. Ala sma san de lontu lontu. Mi e bari odi nanga lespeki nanga sakafasi. Ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi blaka watra nengre, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, e bari odi gi iniwan bigi sama san de lontu. Lespeki nanga grani, èn mi e bari odi gi un alamala san de lontu. Lespeki tapu Radio Goeie Konfo, YouTube, Facebook, efu iniwan problem de, kari mi esi, meki mi sabi efu wan problem de, mensen. Un alamala lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mi na Gino Finet, mi na obiaman Gino Finet, a konfo disi, a program disi na A Konfo na wi sani. Tide wi o taki abra bereketi, mensen. Mensen, verleden week mi no ben de, ala sma sabi a moederdag, moederdag, moederdag. Na wan dei, na wan dei, na wan dei, wan dei. Elke dag is moederdag, mensen. Maar mensen, mi wani bari un alamala sma odi. Un alamala san de na Sranan, Para, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Vier Kinderen, un ala sma dape. Boven Brokopondo, anga Stoelmansmeer dape. Mi e bari un alamala wan bigi odi, den wan san mi no kari nen, den pranasi san mi no kari nen, ma alamala lespeki nanga grani, mensen. Èn ala sma san de na Europa, mi e bari un odi, dape na Amsterdam, Groningen, Rotterdam, Zwolle, Lelystad, un alamala dape, anga ala den sma na ini België, anga Engeland, anga Frankrijk. Mi e bari un alamala un odi, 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 lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, mensen, tori de, tori de, mensen, ala leisi tori de, mensen. Bika wi na konfo, èn konfo na wi, èn wi libi ini a, un musu libi ini a, yu no man du en. Mensen, yu no man du en tra fasi. Yu no man puru, mensen, yu no man mopo uit en. Winsi libisma taki, toch, mensen, mi o taigi wan tori tide. Winsi libisma taki taki konfo, fodu of fa den kari en na afkodrei, dan yu mus luku den, toch, mensen, taki, huh? Afkodrei? Dat betekent yu de ini en, bika efu yu a no konfo sma, efu yu a no ini a geestelijke middel, dat betekent wan sani no de bun anga ede. Maar wi alamala sabi vandaag dati un alamala e libi ini a geestelijke wereld. No wan sma no kan taki den no e libi. Èn ala den pater, den priester, den Boeddha, mensen, ala den sma dati, zij weten precies san ini wi e libi. Ma sanede den no wani meki un sabi, omdat sanede, un no man tyari a moni go baka, un no tyari moni go gi den, toch, dati na a probleem. Mensen, dati na a heri bigi probleem, mensen. Ma mensen, yu sabi ala spotu na sei, mi wani taigi unu grani, lespeki fasi, un teki a ten kon arki tide na mi. Lespeki nanga sakafasi. Carlo Pengel, odi, odi, Giovanni Fiant, odi, odi, Teresa Bremi, odi, odi, Melan, odi, odi, Kenneth, odi, odi, Marisa, odi, odi, èn alamala san kon ini a program. So even mi e bari un wan bigi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi, mensen. Mensen tapu YouTube, un alamala dape, mi no man leisi un nen now, omdat mi abi wan tra scherm nodig, maar in elk geval. Un alamala tapu YouTube, odi, odi, lespeki fasi. Mi sabi un de, lespeki nanga grani, mensen. Mensen, san mi wani tyari kon gi unu, fosi mi go tapu a topic. Luku, sonten son fu unu, wan lo libisma waka omeni yari, omeni dei, omeni neti, a e suku wan enkri sani, èn dati na fu kon dichtbij èn waka pasi san Nana Tata poti. Èn dan yu abi son sma san den sma disi e go, den kari densrefi obiasma, èn yu poti den sma tapu wan dwalenpad, èn sonten den gi den sma sani san den no aksi srefi, san den no kon srefi fu kon du. Èn daarom a probleem disi de furu furu, èn dan yu e si sonten sma e kon lasi a bribi ini a konfo. Ma a no kan, a no fu sa so, efu sama e teki a sani, a konfo, wan ernstig sani, wan serieus sani, a no wan sani fu go plei nanga en, a no wan sani fu go hori sma na spotu, omdat sanede, yu e si en leki wan grap, wan joke of wat het is san yu e du, san yu e denki, ma yu mus sabi a sma san e waka kon tapu yu, kon suku yepi, a no plei a sma e plei. A sma de ernstig bezig. Dan yu leki obiasama, yu mus de erg, erg ernstig fu go om anga den sma disi. Omdat sanede, efu yu no du dati, mensen, dan yu e poti a sma, a sma e kon suku a yepi toch. Ma dan yu now e poti a sma tapu wan heri tra tron pasi. Ma dan, mensen, mi wani taigi un disi taki, a no trobi san e psa, toch? Altijd abi na bribi taki wan dei, wan dei mi o feni a lusu, wan dei, wan dei a lusu o kon. Èn efu yu abi dati ini yu ede, mensen, dan mi o taigi taki a no kan de taki yu no feni a yepi. Ma yu no abi a bribi, èn a bribi na, a no e mopo gewoon. A bribi mus mopo uit yusrefi. Yu ferstan? Mensen, un alamala pe tapu Facebook, Leroy, Gerald, Arnold Peruti, Melanie, Bremi, ala sma san mi kari nen bari odi, odi, lespeki anga sakafasi. Den wan san mi no kari, mi o suku kari un nen dadelijk, fu bari odi, odi. Ya, ma san mi wani tyari kon gi unu, omdat sanede, luku, a konfo disi, a konfo, un konfo, hè, abi furu pasensi. Soms mi e prakseri, konfo no abi pasensi of mi no abi pasensi. Sonten, sonten a de na yu son leisi, san yu no e waka go luku èn go suku pe a problema sidon. Èn sonten, sonten, we altijd we prakseri un mus de san esi esi. Noti no e kon esi. Ala sani abi en ten. Konfo, mi o taigi wan sani, konfo na yuru, na dei. Ferstan? Den no trobi sortu ten, sortu yuru, den no abi a sani dati. Iniwan ten, iniwan dei, iniwan neti, den kan dyompo. Ma wi leki libisma, altijd wi abi a sani taki wi abi ten. Ya, mi abi ten. Wan boskopu kon, ah, mi o luku san na en. Of, ah, mi no sabi san na en. Den libi en na wan sei. Èn sonten, sonten, mi o taigi wan sani, te wi e si boskopu e kon na unu sei, san wi e si dede sama fu un sa go a sabana o langa ten kaba, e si den e kon na un fesi ini un boskopu, dan a dren dati na wan belangrijk dren, na fu luku ini en. Luku ini en gevaarlijk, srapu, srapu, bika na dape a lusu fu ala sani de. Dape a boskopu e mopo kon, e taigi yu san e psa ini yu, ini a bere. Èn door dati, a pisi tori dati, dan a lusu mus kon, want a dede sama san kon, yu no prakseri a sma opo a sabana, no. Na wan konfo. Ma a e kon leki wan dede sama. Fu meki yu sabi taki, ei, now mi opo. Want efu den no luku, mi o taigi wan sani, dren na wan sani son leisi e luku so fa, e luku so ingewikkeld. Maar a no de ingewikkeld. Èn iniwan sma dren de tra fasi. Iniwan sani. Maar te yu yere fu dede sama, o meki yu dyompo, want yu o frede. Èn daarom den konfo e tyari en kon si taki, dati yu o frede, èn dan yu o opo go du es'esi. Ma son sma den e du a sani dati. Ah, yu, of son sma e taki, ya, na mi mama of na mi granmama. Nee, a no den, a no den. Te yu go a sabana, yu go a sabana, baba, mensen. So a de, a no de tra fasi. Daarom mi e taigi unu alamala, un tan ini a konfo, no lon gwe, a no trobi fa, a no trobi o langa. Ma wan sani mi o gi unu, bribi ini yusrefi, lobi yusrefi èn vertrouw. Èn suku fu kon close anga yusrefi, te mi e taki yusrefi, yu leki yorka. Èn konfo, yu mus kon close nanga yu konfo èn abi na bribi tapu en, sonten, sonten a kan abi a bribi tapu yu. Dati mi wani gi unu tide. Mensen, wan brada aksi mi fu taki abra bereketi anga den prodo fu konfo. Mensen, wan bereketi, yu kan si en sonten leki wan ala kondre keti. Want wan bereketi, kon poti so, wan bereketi a wan ala kondre keti. Ma den man e taki bereketi, omdat sanede yu o weri en na yu bere. Ma na wan ala kondre keti. Dati na a sani fu a man. Wan bereketi na wan ala kondre keti. Ma san na wan ala kondre keti èn wan bereketi? Den tu na wan. Ma san na a betekenis fu den? Oké. So, a ala kondre keti, mensen. Efu luku na wan ala kondre keti, dati betekent ala, a no ala, sonten, sonten, ala den konfo prodo de na keti dati. Mi no weri du fu mi tide, mi o sori en. Maar sonten, sonten, a no ala sama, toch, abi a sem keti, ala kondre keti. Yu abi san sma, son sma abi wantu sani, èn trawan abi moro sani. Pardon. A verschil tussen den tu a no trobi. A no wan bigi sani. Omdat san ede, kon mi gi en baka, ini mi vorige programma mi ben taki altijd. Efu yu e kisi, efu dri konfo e bari koko of fo konfo, dan yu kan meki wan keti anga ala den product. Kon taki wan apuku, yu o poti a krara fu en. A kromanti, yu o poti a krara fu a kromanti. A fodu, yu o poti en a papamoni. Tyaman. Ofu kon taki a dyaini, dan yu o poti dati na keti. A dati wan yu abi fanowdu. Noiti moro. Efu yu wani, yu kan go poti moro san yu denki, kande later den wan kan kon. Maar sonten, sonten, efu san yu sabi san obiaman taigi yu, sonten den obiaman e taigi yu wrong sani. Ma den sani disi tu, bere keti, sonten, sonten, son leisi na den konfo e waka kon taigi fu abi en. Ma sonten den no e kon taigi. Sonten na obiaman taigi, ei, bai wan bere keti, bai wan bere keti. Of moro furu, bai wan ala kondre keti. Den sani dati san yu si na, san de na keti, na kon na a prodo fu den konfo. A no taki efu yu no weri a keti dan den konfo o mandi. Nei. Srefsrefi. Srefsrefi. Wan sani den mus sabi, dati a de. Oké? Omdat san ede mi e taki so, omdat te yu meki wan ala kondre keti tu, efu yu meki feifi verschillende keti, kon taki mi taki apuku tu, dan yu go weri, yu go meki wan heri apuku keti, soso wan, dan yu go meki a fodu tu, dan na ben a fo keti yu abi poti a ini neki. A furu tu, dan yu e meki wan nomo, e poti ala, ini wan keti yu e poti ala sani. Ma a keti na wan, kon wan prodo. A noti. A keti yu kan teki en fu taki nanga den konfo fu yu. So wan fasi tu. Leki fa mi ben sori ini den vorige programma. Maar a no abi wan bigi werking fu taki a man na wan beschermer. No, a no wan beschermer, mensen. No, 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 a no wan beschermer. A bere keti, toch? Tenzij a sreka tapu wan bepaalde fasi, dan a man dati a no wan beschermer, ma na wan krakti, den krakti fu den konfo, te yu weri en, sonten, sonten, yu kan firi a bere, a keti dati span na yu skin. A keti, sonten, sonten, efu a sreka na fasi, toch? Want sreka na sreka, anga sreka na tu. Efu na keti dati sreka wan fasi tu, a wan san yu e weri na neki, dan sonten, sonten san kan pasa tu nanga keti dati, te yu weri en, te wan sani no de bun, wan sani de a lontu, dan yu kan go firi dati a keti dati e kon hebi na yu neki. Ma na enigste fasi fa yu kan sabi, na te yu sabi yu keti. Te yu sabi yu bere keti. Te yu bere, wan lukuman taigi wan sani, te wi e weri un sani tu, un prodo, un sabi o hebi a e firi na yu skin. Te yu weri en. Te yu poti en so, yu sabi, oké, na so a e firi. Dan sonten, sonten, dan efu wan sani de a lontu, dan a man firi wan heri, a wigi fu a man no de moro leki fa a ben de bifo. Dan yu sabi taki, ei, wan sani de a lontu. Èn a sem fu a bere keti. Ma dati, toch mensen, na fasi fa a sreka kon poti. Na fasi fa den konfo poti en na fa. Yu sabi toch? Omdat san ede, mensen, mi o taigi un wan sani toch. Luku, yu e go bai, son sma e go bai prodo. Bam, bam, bam. Sonten, sonten, den sreka a keti of a linga wan fasi. Want wan linga na wan prodo tu. Verstaan? Dan a e sreka. Ma kande a no sreka na fa. Dan sonten, sonten, a prodo san yu bai, sonten, sonten, kande yu no mus abi en, dan na zomaar yu bai en poti. Daarom mensen, un mus sabi taki prodo fu konfo, èn san yu e si, sonten, sonten, of san yu e denki dati na dati. Son leisi a de gevaarlijk bun te yu o go bai wan prodo fu wan konfo, na fu go aksi na konfo, Aksi yusrefi te mi e taki aksi yu konfo. Aksi yusrefi, ei, mi abi en denki over en wan pisi. Taki, ei, na so. Want yu no wani bai wan sani zomaar dan no wan konfo no abi en. No wan konfo no e weri en. Dan na zomaar yu e lasi yu moni. Èn a no ala sani san yu e si sonten ini boskopu, den prodo fu den konfo yu mus go bai. Nee. A bereketi toch, sanede son sma e weri bereketi? Omdati son sma no wani meki sma sabi son leisi taki suma na den. Want a keti, ala kondre keti, san wi e taki gewoon, toch, na sem, bereketi ala kondre keti, na sem. A bereketi moro langa dan ala kondre keti, a keti san e weri gewoon. Omdat sonten sma son leisi e prakseri te den si wan sma wan keti, dan den luku taki, den si wan abloki, oh, wan apuku de, oh, wan ingi de, redi, ingi. Ma sonten a sma weri en gewoon, a sma lobi en, a sma weri en. Sonten a konfo no de bij, a konfo, a sma no e kisi a konfo, a konfo no e kisi a sma dati. Dan daarom son sma e weri a bereketi. Ma son sma e prakseri a bereketi na wan tapu. Èn sanede fa mi taki a fesi, efu a sreka na fasi, efu a sreka wan heri tra fasi gi a sma. Son sma yu e si den weri tetei na den bere. Oké. Maar a tetei, toch, sonten, toch, mensen, dan mi o gi wan tori, sonten, a tetei, toch, e kon na wan tapu. Want ini a tetei, toch, den sma abi sani, poti sani ini a sani, poti kande pamoni, absensi, ala so sani den poti ini en, na wan tapu. Maar a sani dati a wan gevaar. Want a sani dati na wan bijkomen. Verstaan? Efu a konfo, toch, taki luku abi so wan sani, a wan heri tra sani. Ma den bere tetei, toch, san sma e weri son leisi, den sma abi, son leisi yu e si den na den anu. Den sani dati na tapu, den sani dati a no a prodo fu a konfo, na prodo, na sani san sma, kon taki obia sama, taigi sma fu abi, èn meki den sma weri den sani disi. Ma sani disi mi e kari en bijkracht. Na wan bijkracht. A tapu dati, a dei san yu no weri en, toch, dan yu kan abi probleem. Ma a bere keti, nanga a keti san yu weri na yu neki, efu yu no weri en wan dei, efu yu weri en wan tu dei, na noti. Èn a bere keti, toch, mensen. Sonten, toch, yu kan sabi taki oten yu mus weri en èn oten yu no mus weri en. Efu den konfo teki en na fasi taki, oké, a prodo disi na wan prodo san na a manu disi of a uma disi weri altijd. Yu ferstan? Maar a altijd weri fu en, a no taki fu tapu ogri. A no fu taki taki na wan krakti san den konfo poti dape. No. A man dati, yu kan si en leki wan firi. Ferstan? Maar yu leki sama san e weri en, yu mus sabi na bere keti. Want son bere keti, yu no kan go sribi nanga en. Son bere keti, yu no kan waka tapu danga nanga den. Den keti dati, toch mensen, na keti san yu o si furu, kande obia e weri den man dati. Sonten yu kan si wan man weri bere keti na en neki. A poti en na en neki. Dati na sori a krakti den prodo fu den konfo san abi, ala den konfo fu en. Ma meeste, toch, obia, den man dati no e sori den bere keti. Den man no. Mi son tu, mi abi wan bere keti, mi no e weri en, na te den konfo piki mi taki weri en, dan mi e weri en. Omdati a bereketi dati fu mi sreka wan heri tra sortu fasi, èn abi makti, krakti na den tapu, dan sonten, efu yu go weri, mi go weri so wan keti zomaar, toch? Dan sonten a kan sa taki yu o firi o tai yu, o tai mi bere. Omdati saide, mensen, arki bun. Sonten yu weri so wan keti, toch, dan den konfo, of wan konfo, a e de aanwezig. Dan den man de aanwezig, omdat saide, a man de fu te wroko e bari. Te mi e taki te wroko e bari, te wan wroko de, dan sonten a e taki poti en. Dan en efu yu go weri en zomaar, dan na zomaar mi e meki den konfo kon aanwezig, èn dan wan wroko no de, a mi si o piki mi taki, ei, yu mus puru a keti. Of yu no kan go sribi nanga keti, yu mus puru a keti. Of san yu psa, yu no man sribi. Want den konfo de aanwezig. Daarom mensen, sonten, efu wan sma taigi yu taki bai wan bereketi, of bai wan funi neki, yu musu altijd aksi saide. Omdat saide, yu abi bepaalde sani san e go na den keti. Verstaan? En efu yu e kisi tu konfo nomo, dan a no erg efu yu go bai wan keti nanga ala den pran pran na den, ala den sani fu den konfo. A no trobi, a man moi. Ma yu no go denki taki, ai, na so mi de, na someni konfo de nanga mi. No. En sonten no go suku. Libi fa a de, dan ala sani o go switi. Want son leisi, yu abi son sma san lobi taki, ei, yu mus bai wan bereketi. Ma fu san yu mus bai a bereketi, fu san so? Yu ferstan? Fu saide? Saide mi mus abi en fa? Èn fa te mi abi en fa a o sreka? Èn dape a sani e kon, a sreka fu en. Efu yu sa wani sabi taki yu bereketi, of yu keti na yu neki, na fu yu, dan yu kan teki en aksi en. Efu a san mus de, yu kan teki en aksi en. Efu den alamala de tevreden a keti san yu bai. Want daarom son leisi sonten yu e si wan son sma anga bijna feifi, siksi keti na den neki. Omdati son leisi a e kon tu taki den sma dati, den lobi gewoon prodo. Ma no taki taki na den konfo e bari tapu a sma, nee. A sma de gewoon, a sma abi a moni, a sma lobi prodo. Verstaan? Ma son sma altijd e abi son negatief, daarom mensen, nooit te yu si wan libisma anga san den abi, nooit denki negatief tapu den. Nooit. A dati e meki a sma firi bun, te a abi weri ala den sani fu en, den prodo san a abi. E meki a firi switi, e meki a firi bigi. Gi a sma dati a grani fu a pisi tori dati. Na leki a konfo toch. Te a de anga den prodo fu en toch, dan yu musu altijd gi a konfo dati a grani. Jimmy Watson, odi odi. Faye, odi odi. Leroy Astrid Biswana, odi odi. Philips, odi odi. Un alamala dape, odi odi. Lespeki Mels, odi odi. Switi Lobi, Jim, odi odi. Mundo, odi odi. Kanapinas, Carlo, Marsha, Nella, odi odi. Lespeki anga gran, gran sakafasi. Den sma tapu YouTube, odi odi tu. Mi no man leisi un sani nownow de, omdati a scherm de helemaal tra fasi, mensen. Ma mi e bari un alamala odi anga lespeki nanga sakafasi, mensen. Ya, mensen, a tori fu a bereketi anga keti, dan wan san e weri na bere, èn a keti na neki, den man e taki ala kondre, ma ala den tu na wan sani. Èn na gewoon prodo fu den konfo. Gewoon prodo fu den konfo, na noti moro, mensen. Leki fa mi taki, sonten, sonten sreka na fasi. Ma no taki, yu no mus sensi taki yu keti san yu abi, san yu e weri na neki, noso leki a na fa. Nee, mensen. A no so. Yu mus si en gewoon so taki a man na fu den konfo san yu abi. Èn efu yu wani aksi wan sani, dan yu kan go èn taki, aksi den man anga keti. Daarom a de echt bun taki, mi no taki ala libisama. Efu yu wani bai wan prodo gi den konfo fu yu, èn efu yu abi fo, efu yu abi feifi, bai wan san yu e weri na yu neki, of bai wan san yu e poti na yu bere. Dan yu kan bai wan sani, den kosti yu wan moni nomo. A no taki dati yu gridi. Nee, nee, mensen. Nee, nee, helemaal niet. Maar yu no abi fu weri bijna feifi, siksi keti na yu neki. Dan yu e bai wan nomo, mensen. Mensen, dati na a pisi fu a bere keti nanga a ala kondre keti, na a no wan bigi sani. A no wan bigi sani, mensen. Sonten, sonten, efu yu wani, yu kan bai wan. Te yu no wani weri a wan na yu neki, yu kan bai wan. Dan no wan sma no sabi san yu abi. Fa yu bakasi de. Yu ferstan? Te yu bai dati, a moi. Maar a sani de tu, sonten, sonten a abi son leisi wan negatieve way anga wan positieve way. A negatieve way, te yu mus go na toilet, dan yu abi fu puru a man. Yu sabi, yu kan kon sidon so tapu a toilet anga a man. Dati na a negatieve sani. Maar de rest, ei, efu alamala wani go bai wan, efu den konfo piki yu, efu den konfo sori taki luku so mi abi fanowdu, so mi abi fanowdu, dan yu e meki agri anga den taki luku, mi o bai so wan keti. Èn 100% den o go mee anga dati. Ma a tra sani, no, te yu bai a keti san yu e weri na neki, sonten, sonten yu abi fu poti wan hanger na en. A no altijd, mensen. A no altijd. Son sma e prakseri altijd yu mus poti wan hanger na wan keti. Nee, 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 nee. A no altijd. Sonten, sonten yu no abi fu. En daarom, mensen, sonten, sonten, leki fa mi taki a fesi, efu a de taki yu wani du wan sani gi den konfo fu yu, prodo nanga den, dan yu kan du san yu firi. Toch? Efu wan obiasama e kon taigi taki bai wan keti, bai wan keti na yu neki, wan ala kondre, of wan bere wan, dan a vraag fu yu mus kon altijd: sanede mi mus bai wan? Sanede mi mus abi en? En efu a uitleg no man kon, san a man taigi yu fu du, dan a betre yu no du en. Omdati wan keti san yu e weri na yu bere anga yu neki, a no mus de gewoon, a no mus de wan, fa den e taki en, a no mus de wan, a wan prodo, ma a no mus de wan sani san fu show off gi libisama. Na wan sani fu konfo. Èn te yu abi so wan sani, yu musu de krin nanga yusrefi tu. Èn a no trobi fu a keti e luku, toch? Ma meest, san mi o taigi unu, te wi e bai sani gi un konfo, no gridi. Mi no e taki go bai wan miljoen sani gi a konfo fu yu. Ma no gridi go gi uit gi den fu taki bai wan bun sani. Yu mus bai wan bun sani san yu sabi taki, ei, a keti disi bun. Èn yusrefi mus lobi a keti tu. Yu no kan go just bai wan sani dan yu no lobi en. A mus opo uit yu ati. Te yu o waka go, oké, luku so mi wani, èn so mi wani, so mi wani. Teki yu ten. No feti, teki yu ten èn luku, èn te yu go bai so wan sani, a no trobi sortu gudu yu go bai. Altijd de nanga yusrefi in rust. Èn altijd te yu doro dape na wenkri pe yu o go bai en, altijd taki nanga yusrefi taki, ei, mi bai a sani disi. Èn a firi san o kmopo uit yu, na dati yu mus pasa an. Efu a firi kmopo uit yu taki no, ma wan sani na baka ede taki, ai, bai en. No bai en. Want sanede, a no fu yu. Srefisrefi. Na leki efu yu go bai wan tra gudu, wan linga, toch? Dan yu mus taki nanga yusrefi. Go bai wan pangi, yu mus taki nanga yusrefi. Ei, mi mus bai en. Yu o kisi a piki. Èn kande fosi yu go bai en, yu o si en ini boskopu. Dan na so yu mus waka te yu go bai wan sani, want son leisi, son libisma wani go du sani, of si trawan du, dan den wani go du tu. Ma yu no sabi sanede a trawan du en. Efu a de samen e go anga yu, dan yu no mus go du en. Yu mus kruderi moro furu nanga yusrefi èn nanga den konfo fu yu. Te mi e taki yusrefi, dati betekent yu konfo, want yusrefi na a yorka fu yu, konfo na den konfo fu yu. Wan luku, mi o taigi wan sani dyaso. Son leisi yu abi konfo, son leisi a e tyari bruya kon ini yusrefi. Èn a sani dati e psa te yu abi tyiman, èn san e suku. Roslyn Hoogdorp, odi odi, Steven, odi odi. Efu tyiman de ini yu bere, san abi problema, a e waka nanga problema, a e suku aandacht, kon poti a no problema, a e suku aandacht. Dan yu sabi, a tyiman disi o suku fu law yu, o sori ala sortu bruya sani. O sori keti, o sori owru, o sori linga. Daarom son leisi te yu e si sma e kisi konfo son leisi, yu mus luku bun, want a konfo san e bari tapu sma, a no a konfo san yu denki. Èn na so a man e tyari boskopu go gi den sma dati tu, a e sori taki disi mi abi, dati mi abi, ala sortu sani. Daarom a de echt bun taki yu musu denki bun, taki nanga yusrefi, èn luku fa den boskopu de, want efu wan konfo wani yu abi wan sani, o waka kon na yu fesi dan o sori en. O no sori en dya so, no. O kon dan o taki nanga yu kande. Ma dan yu mus luku san a weri. Want na san a weri, sonten sonten a yu o fadon tapu wan sani san o poti en ini yu ede, taki a dati a wani. Dan yu e go bai dati. Ma sonten sonten, efu yu si a weri omeni sani bla bla bla, yu ai fadon tapu wan sani, na wan sani dati. Ma a no ala sani san a weri yu abi fu go bai. Efu yu wani, yu kan go, ma yu no abi fu. Want un no mus denki taki, daarom a sani de, soms mi e taki ya, konfo e aksi disi, konfo e aksi dati, a yesi na dini yu e dini konfo. Nee, yu no e dini konfo. Fa yu e dini a konfo? Yu no man dini wan konfo. Yu no man dini wan bakrutu. So mi e taki, den sma e dini, dini. Yu no man dini den sani dati. Want efu a man mus kon anga ala den sani san a wani, mensen, a man mama sani. A man mama sani. Èn yu no abi a moni fu bai den. Èn yu no abi presi fu poti den sani tu. Daarom, altijd a de fu kruderi nanga yusrefi. Fu taki nanga yusrefi furu. Fu si a verschil tussen, ei, efu na disi, of efu a no disi. Efu na san mi si na so. Wan leki fa mi taki, a tyiman kan sori wan lo sani. Wan lo fromu. Èn dape yu e si son leisi sma e fromu, dape yu e si son leisi sma e weri wan lo banga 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 den skin. Omdati a sma abi wan bakru san abi problem, san wani e suku aandacht. Dan o meki a sma disi bai wan lo sani, zomaar, dan a sma o weri, waka weki law. Èn yu kan si en furu na libisma. Furu. Wan mi o taigi wan sani. Efu yu luku bun toch, èn efu yu waka bun luku, te yu go na fesi wan son obiaman, den taigi yu bai bai so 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 so. Ma te yu luku na obiaman srefi, toch, den luku san a weri. San a abi na en skin. Disi afu san a taigi san yu mus bai, a e abi. Dan fa? Dan na san dati yu mus kon denki tu. Èn sonten sonten a tra sani tu, even af, taki son sma e taigi sma taki, son obiasma e taigi sma taki yu mus dansi, yu mus dansi, yu mus abi omeni dei prei. Dan yu mus luku a man dati, omeni leisi a gi wan prei. Toch? Sonten sonten sani musu èn sonten sani no musu. Èn efu san mus musu, a no musu tapu a bigi vlakte, taki extreem, no. Son leisi na gewoon wan tyin sani, na leki wan prei, toch? Wan prei no abi fu go van uren tot uren tot uren. No. Tenzij, toch, yu abi fu prei gi wan heri kring, leki wan obiaman, dan a man mus prei wan heri neti, want a mus prei gi ala den konfo san e bari na en tapu. Ma yu san abi fo konfo of dri konfo, a sani no abi go heri neti gaande. Helemaal niet. Wan bakru prei tu na sem tu. Wan kiri fodu na sem tu. A no heri neti langa. No. Wan tranga lasi, yu mus luku tu toch. Na konfo e gwe. A enigste sma san no e gwe, na tyiman. Ma a fodu, a kiri fodu, a e gwe. Even na a konfo e gwe tu. A apuku, a kromanti, den e gwe. Den kon dansi tu sani, dri, den sani, den waka gwe. Of den waka kon lontu a tenti, den no e dansi moro. Want a sari den bari, den dansi tu, dri poku, dan a sari den bari. Na so a de na ini den prodo fu den man. A no ala sani san yu si den of san obiasma taigi, yu mus poti a ede go bai. Ai, mi abi a sani disi. Wan so, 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 so. Wan son sma e meki den druk. Taki ya, a sma taigi mi so, èn a konfo sori mi so. Mensen, no go lasi yu moni tapu bepaalde sani san no musu de. Èn a sani san den man e taki tu, san de tu, den dragi. Mensen, konfo abi wan sani, toch? Solanga yu weri wan krosi, dan a man de. A no a krosi e meki a konfo kon bari tapu yu ede. A no a keti e meki a konfo kon bari tapu yu ede. A no a linga, a no a bui, a no a dri putu patutu e meki a kon. No. Den sani dati, toch mensen, na wan prodo, na wan switi. A man e firi switi. Na te yu poti a dri putu patutu tapu a sma ede, toch? Dan a konfo bari kon. Dan yu trowe tyin sani go ini en, mi no, trowe wan sani go ini en, toch? Of yu poti en ini a prapi, dan yu teki en, dan yu poti en tapu a sma ede, dan yu kanti en, dan a konfo bari kon, a puku bari kon so. Woi! Yu ferstan? A pisi tori dati, toch? A wan sreka dape e waka kon. A wan pisi sreka e waka kon ini a tori dape, mensen. Ma efu a dri patu no ben de, toch a konfo bo kon. Bika na a fasi fa a sreka e waka. Na taki san a obiasma e kari na konfo kon, bika na kari yu mus kari a konfo kon. San mi wani taigi unu taki, a no a wroko sani, a no a keti, a no a linga e meki wan konfo kari kondre. Of meki a konfo kon anka na yu. Of waka nanga yu. Nee. A no so. A no so, mensen. Omdat son leisi a gersi taki, sondro disi mi no man. A no a sigara san yu e smoko e kari a konfo kon. A no a dringi san yu e dringi e kari a konfo kon. A no a drank san yu e poti na yu ede, san mi e poti na mi ede te mi e kari a obia fu mi kon, e meki a obia kon. No. Mi kan sidon gewoon so, dan mi taki. Dan mi kari a obia fu mi kon. Daarom un no poti na un ede taki, efu mi no weri mi keti, efu mi no weri a linga, den konfo o mandi, of so, of so, of san nanga mi. A enigste sani, na te yu poti, fa den kari en, bijkracht na yu, dan yu mus abi a prakseri dati. Maar wan konfo, te a wani kon a koko, no wan sma, no wan libisma, na yorka fu yu no man hori en. Yu ferstan? Te a, son leisi yu e si sma e go a presi, den sidon tapu den bank. Konfo wani bari kon, ma den e suku fu hori a konfo. Den taki mi e hori en. No, yu no e hori a konfo. Yu e prakseri yu e hori a konfo. A dei san yu du a sani dati, toch? Yu e hori, yu e hori, toch? Na a dei san yu o kon now kon aksi a konfo taki yere no, mi wani meki yu kon na mi ede now. Dan a konfo taki a nonsens san yu ben du verleden. Mi ben wani kon. Ma yu e hori yusrefi, a yorka fu yu e hori yusrefi. Ma a ben kan bari kon. Ma dan a o libi meki yu du san yu mus du toch. Ma na a dei san yu abi en fanowdu, dan a o taigi yu nonsens now. Dan a no o kon. Te yu abi en trutru fanowdu, dan a no o kon. Dan mensen, te wan sani, te konfo wani bari kon, yu mus libi den bari, den bari yu ede. Yu no mori, un no mori noti noti. Meki den kon, meki den kon taki, a no trobi suma. Meki den kon taki. No hori taki yu e denki taki yu a libisma, dan lontu mi o syen. Nee, san yu o syen fu san yu abi? San yu o syen fu san? Fu san? Syen dati yu abi, ala sma abi. Yu a no a eerste wan, yu a no a tweede wan. Yu ferstan? Of kande yu e syen taki bakru e bari yu ede? Nee, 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 nee. Un no mus syen noti. A no trobi pe a bakru kmopo, yu no mus syen. Meki a kai koko. Meki a kon taki. Meki a meki prodo. Yu ferstan? Daarom mensen, un mus sabi a sani disi taki a no a krabasi, a no a owru, a no a fa den e kari en, a linga of a keti e meki a konfo kon. Na yu mofo, na a mofo fu a obia, na a taki fu a obiaman of a obiasma, anga yusrefi, a konfo e waka kon. Ma efu a konfo wani meki waka kon ensrefi, sondro suma kari en kon, no wan sma no man stop en. No wan sma no man stop en. O waka kon. Dan te a waka kon, o taki en mofo. Dan a gwe. Èn winsi yu wani seni en gwe, toch o taki en mofo, dan o gwe. Ma o taki en mofo. Èn efu a wani kon dansi, winsi yu wani seni en gwe, o kon dansi. Efu a wani dansi, o dansi trutru. Yu no man hori en. Daarom mensen, un mus sabi disi taki konfo, yu konfo, na yu konfo. A yu e bepaal, a yu e poti sani. A yu e bai en prodo gi en san a aksi. San a no aksi, no bai gi en. Want efu yu bai, na fu yu, a no fu en. Efu yu bai wan bereketi, a wan san e weri na yu neki. Èn a konfo no aksi fu en, den konfo no aksi fu en. Want son konfo no abi noti fanowdu. Dan son sma, toch, te den waka kon, den luku. Den bigin luku, ma dati na bun sani, yu mus luku san den sma abi, san a sma e weri, san a obiasama e weri, dati yu mus luku. Ma yu no prakseri taki na obiasama no abi en prodo. A abi en prodo. Maar en no e weri en. Ma a de, solanga konfo sabi a de, èn solanga a sabi taki sonten, sonten yu e poti en an, yu e poti en na yu skin, dan a man de tevreden. Ma no taki taki ala dei yu abi fu weri en. Efu yu e firi bun fu weri en ala dei, yu mag. Ma yu no prakseri noiti taki wan dei efu mi no weri en, wan sani no pasa. No, no waka nanga a denki dati yere. No poti a denki dati ini yu ede, anders yu o frustreer yusrefi. Anders yu kan law yusrefi. Want efu yu no abi en wan dei yu o bruya. Sani no o go bun nanga mi tide. Want mi no abi keti. Mi no poti mi nanga. Mi no naki a loto tide. Mi no feni wan sani tide na strati. A no a sani dati. Dan san yu abi bai kracht, dan yu poti sowan sani sowan an, dan wan tra sani. Ma te dan na tata poti den konfo di fu yu, dan a no taki dati yu mus waka eenmaal 24 uur anga den sani fu yu. Nee. Helemaal niet. Luku mi, sonten mi e weri mi keti, sonten mi no e weri mi keti. A sonten te mi no weri wan pisi, a mi e naki a mi, ei, mi no si yu weri a keti fu yu o langa. Mi no si yu poti disi o langa. Dan mi e go. A no gi wan musu, want efu yu poti musu gi yu, yu o mess yusrefi op. Daarom mensen, a tori fu a bere keti nanga a keti na yu neki na wan sani. A no tu sani. A wan sani. Yu kan weri en na yu neki, yu kan weri en na yu bere. Maar a e go op tu na sreka. Yu ferstan? Na sreka fu a man. Dape a tyuri de, dape a sabi de. A no abi te maken nanga fa of wat. A e go nanga sreka èn a e go. Sonten, sonten mi o taigi un wan sani tu, te un abi den, efu un abi den sani disi toch, un prodo, toch? Sonten, sonten un krin den nanga dran, un wasi den nanga dran. Un no mus gebruik Florida water. Florida water na poti a yu skin. Yu sabi toch? Omdat zij de, den prodo disi, toch? Pardon. Sonten, sonten wan libisma kan fasi yu, toch? A no taki den pori. A kan kon doti pikinso, toch? Want yu keti no e pori san yu abi. No, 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 no. No meki sma taki a man e pori, a man e disi. No. A kan kon doti even, toch? Te mi e taki doti, wan pikin doti, sma fasi of wan sma meki wan mistake, dan a fasi a keti. A no taki a pori a keti. No. Wan doti, dan yu e teki dran, dan yu e wasi a man. Wasi a man nanga dran even. Dan yu e poti en baka, yu e taki, ai, leki fa yu ben de fosi, a so yu mus de baka. Dan yu e weri a man. Efu wan man fasi en per ongeluk. Want son leisi, sabi son libisma, you know, weri son leisi, sabi toch, tyari drei ai, meki a dati drei ai. Oh, yu weri apuku keti, oh, ya, yu e kisi apuku, apuku e bari en ede. Yu no go meki trobi nanga sani dati. Ya, a man taki, ei, no fasi. Ma no go mandi. Te yu go a oso, yu sabi dati yu mus du, want kande a man anu, a sma anu san poti en, en anu doti. Kande yu waka nanga wan kleine mannetje, dan yu du ogri. San a leri du ogri, kon mi no taki a e du ogri, san a leri du ogri, dan yu e go a oso, dan yu wasi keti. Teki pikin dran, wasi a man moi. Yu sabi toch, taki nanga a man moi, taki ai, dan yu poti a man baka an. Dati. Want sonten, sonten, ala sortu libisma e waka lontu. Èn yu e miti ala sortu sma ini a gi anu, son sma e gi brasa. Ma sonten, sonten yu no sabi san abi na en skin. Sonten, sonten yu no sabi san yu e go miti ini den oso. Dan yu e gi krakti pikinso baka. Yu e puru a doti, yu e puru a doti. Nee. Yu ferstan? A so a man de, mensen. Omdat luku. Son leisi a luku a gersi leki wan bigi sani fu du. Son leisi, ya. A gersi wan bigi, bigi sani. Ma na wan pikin sani. Omdat mensen, un mus sabi a sani disi toch. Son leisi wan wroko, wan sani e luku bigi. A no bigi. Altijd yu mus sabi, wan lusu de gi ini wan sani. A no trobi o bigi a de, a no trobi o pikin a de. Nooit onderschat wan wroko. Nooit onderschat yu keti. En daarom yu mus sabi san yu abi èn fa yu e weri yu sani. Èn o, fa mi e taki en baka, o hebi a de na yu skin. Want ibri wan ten wan verandering kon, dan yu mus sabi na a verandering. Yu mus man piki en op, taki ei, na leki te yu e rei wan wagi, te yu abi wan wagi toch, dan yu sabi toch, efu wan sani no de bun nanga a wagi, yu o sabi direct. Eens gelijk, yu o sabi taki ei, a wagi no e bari bun. Ei, a wagi e anga tumsi wan fasi. Dan yu mus sabi taki ei, wakti. Wan sani no de bun nanga mi keti. Dan sonten, sonten yu kan luku a keti son leisi, dan kande wan sani broko na en. Dan yu aksi, ei, fa a sani broko? Is onmogelijk. Ma sonten, sonten na wan sani a keti wani sori yu. Èn yu now mus go onderzoek san a keti wani sori mi. Sanede a linga fu mi finga, mi lasi a linga disi. A linga disi no ben man mopo, ma mi lasi en, sanede? Dan yu go suku onderzoek. Yu mus kan onderzoek direct. Yu no si taki, ei, a linga, mi o go bai wan trawan direct baka. Nee, yu mus suku sanede a linga lasi. Wan luku no, mi o taigi yu wan sani toch. Wan arki bun wan sani dyaso. Efu yu bai wan linga toch, kon taki mi o gi wan voorbeeld, wan apuku linga toch. Yu bai a man toch, dan yu bai a man ini gowtu toch, dan a man kon lasi. San o kon na yu ede? Yu o go lon go bai wan direct baka. No, yu mus go onderzoek. Want san ede, a no gowtu a man wani. A man wani zilver. Dan a o meki yu lasi a gowtu wan. Want a wani meki yu go bai wan zilver. A o tyari, ma yu mus sabi tu, o kon ini yu skin srefi, yu skin o firi taki, ei, mi mus bai, a no gowtu mi mus weri, yongu. A sani na wan zilver mi mus abi. Un ferstan? Daarom a man de bun taki yu mus sabi yusrefi, na moro bigi sani, yu mus sabi yusrefi, èn sabi arki na yusrefi sonten sonten. Efu yu no e arki, na soso law sani yu o du. Yu o bai wan keti san yu no abi fanowdu. Of yu no bai a juiste keti, of yu no bai en na fasi fa a konfo sori yu tu. Want sonten sonten keti e sori, konfo e kon e sori precies fa a wani a keti. Precies, mi wani en so, mi wani en so, mi wani en so. Èn sonten sonten yu kan skrifi, yu kan teken a heri keti. Te yu wiki, yu kan teken a heri keti fa a keti mus luku. Dan yu now no musu go kenki san a konfo sori yu. Want efu yu go kenki wan sani, yu kan trowe a keti. Yu o lasi a keti. Yu o lasi en, a no trobi omeni moni yu pai fu en. Yu o lasi en. Yu no wasi lasi en wan, tide, dida, nee. Yu o lasi en wan dei. Èn a te yu lasi en, kande ben yu o go beschuldig sma, taki sma furu en. Yu o gi sma pori nen. Na so falka tori de, mensen. Daarom yu mus sabi taki wan sani, yu no musu waka du sani gewoon sondro yu no aksi yusrefi èn taki nanga yusrefi na bun fasi, no lon fasi, no esesi, winsi omeni moni yu abi. Wan moni sonten a no wan problem gi son sma. Ma a no bikasi yu abi moni, toch, dan yu mus denki taki, ai, ik kan het permitteren. No. Yu kan go permitteren, go bai wan tra nonsens baka, dan san? Yu o lasi en baka. O koti zomaar. Verstaan? Daarom mensen, yu musu abi na bribi tapu yu. Èn a no ala sani san yu e si, san yu denki son leisi, yu go na wan wenkri, yu go na wan obia wenkri, yu si ala sortu sani, ala sortu moi sani, hei, a moi, hei, disi. Winsi yu abi a moni, mensen, no bai. Èn sonten, sonten, yu mus sabi tu, mi kon taki a tori disi, te yu go ini den wenkri disi, yu mus luku bun tu. Den abi kariman kon. San mi e taki, den abi pikinman san e hari yu kon fu bai sani. Efu yu go ini wan wenkri, yu taki yu o go bai wan spun, wan koko pemba, kon poti en so. Waka go bai wan koko pemba, yu mu opo uit a wenkri. No bai no wan tra sani. Omdat mensen, sonten, sonten a de taki yu abi den sani disi. So yu si, no denki taki so, so, so sma abi. Mensen, furu presi de tapu a grontapu disi, san den sma e wroko nanga bijkracht. Er zijn veel bijkrachten aanwezig. Toch, mensen. Maar yu mus sabi yusrefi. Te yu sabi yusrefi, yu sabi taki te yu go dape so wan presi, yu sabi taki, ei, wakti, mi no e firi bun ini a wenkri dya, yongu. Wan sani no de bun dya. Ma yu no man si, yu no man sabi sani, ma den konfo fu yu e taigi yu. Dan san yu mus du? San yu go teki, san yu mus go bai, yu e bai, yu e waka direct uit a wenkri. A so a sani e go, mensen. Want ala sma san de abi den konfo èn abi bijkracht. A no ala sma. San mi e taki, a heri grontapu disi, anga libisma, yu abi libisma san abi den konfo, anga libisma san abi konfo plus bijkracht. A no trobi so sani yu abi. Daarom mensen, yu mus de altijd scherp. Te mi e taki scherp, yu mus de altijd tapu, yu mus altijd gi ai, yu altijd arki na yusrefi. Daarom sonten, sonten a bun taki yu e bribi tapu den konfo fu yu. Èn dan den konfo e bribi tapu yu tu. Want a no kan de taki den konfo e bribi tapu, ma yu no e bribi na yu tapu. A sani no e go. A mus de ala tu sei. Ala tu sei a musu de. Wanti efu yu abi a keti toch, dan yu teki a keti, taki yere no keti, yu e hori en, mi o aksi wan sani, lespeki grani. Te a keti sori wan sani, toch, te den konfo piki yu tapu a keti, dan yu mus sabi a piki dati de tru. Èn sonten sonten, efu yu waka furu, efu yu aksi tumsi furu, dan sonten sonten yu o kisi wan verkeerd antwoord. Maar yu mus sabi ini yusrefi taki efu a vraag na wan bun, efu a antwoord na wan bun antwoord, of en no na wan bun antwoord. Maar a e mopo uit yu. Èn a bribi, dati na a moro bigi sani. Want efu yu no e bribi, of yu e bribi afu, of yu e bribi driekwart, of 90% of 99%, en no e wroko. Yu mus bribi 100%. Yu mus bribi a keti san mi abi dyaso, san mi weri. Den konfo, mi accepteer a keti. Èn te mi puru en na mi neki, of mi puru en fu mi bere kon, te mi poti en, aksi wan sani, o gi mi a tru antwoord tu. A heri sani disi, toch, a e mopo na yu, a no e mopo na den konfo. Na yu, a fasi fa yu e tyari en, èn a fasi fa yu e bribi. Want efu yu no e bribi, leki fa mi taki yu bribi 90%, a no wroko. Yu mus 100% zijn. 100%. Efu a no de, yu kan libi en. Yu no kan go bribi tapu wan sani nomo. Wan pikinso dan yu libi ala sani so. Nee mensen, het werkt zo. Daarom mensen, un mus sabi taki wan prodo fu wan konfo, a no wan tapu, a no wan musu. Nee, noti no musu mensen. Noti no musu. A yu mus musu fu du san yu mus du. Ma te den konfo e aksi wan sani, a no taki a musu direct of a mus de bigi. Nee. Na san yu man permitteer èn san na konfo e gi yu, a dati yu e fu du. Want efu yu abi 50 dala toch mensen, kon mi poti 50 SRD of 50 euro toch, dan a keti san yu mus bai na 50 euro. Maar yu no abi nyan fu nyan. Toch? A wiki disi. San yu e du? Yu o go bai a keti of yu o bai a nyan? Mi o taigi yu, bai a nyan. Bai a nyan, èn taigi a konfo taki luku no. Mi bere, mi furu mi bere a wiki disi. Èn a keti san yu wani mi bai, of a linga san yu wani mi bai, no furu mi bere. Dan mi o aksi pramisi fu gi mi wantu ten ete fu mi kon meki a moni baka, dan mi sa bai a sani fu yu. A konfo no strafu yu. Want a konfo sabi efu yu dede fu angri, a o go na en postu. Ma efu yu nyan, a o de nanga yu fu wan heri ten. No, mensen, un mus denki bun. No go kiri, dan leki te yu mus go na wan obiasama, dan a man aksi 50 euro fu koti wan luku gi yu. Ma den e luku a 50 euro, den e taki a 50 euro disi, dan mi pai bus a heri wiki disi nanga 50 euro. San yu e du, yu o gi a obiaman of yu o pai yu bus go na a sani? Mensen, pai yu bus go na wroko. Want dati na moro belangrijk sani, want efu yu lasi yu wroko, na obiasama no man gi wan tra wroko. Yu ferstan? Daarom un mus denki, denki fosi un dyompo du wan sani. Denki fosi wan man e taki, ai, yu go bai wan bere keti, dan yu lon go bai en direct. No. Denki over en. Bai wan keti, denki over en. Kruderi nanga den konfo fu yu. Ferstan? Mensen, dit ben de a program Akomfo na wi sani, mensen. Un alamala tapu YouTube, Radio Gwe Akomfo, èn tapu Facebook. Mi e bari un alamala pe odi, odi, lespeki nanga grani, dati un kon tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Tide mi ben abi a bere keti. Mensen, san mi wani taigi unu. Efu wan topic san un wani mi taki over, un kan seni en kon tapu mi website, Akomfo na wi sani, of un kan email en gi mi, of un kan text message to mi, of un kan WhatsApp gi mi, of un seni en to YouTube, mensen. A no trobi san un wani aksi mi, un kan seni en kon, mensen. Mi sa taki, mi sa abi en over en next tra wiki. Tra wiki mi no abi wan topic, ma efu un seni wan sani, dan mi o taki over. Topic de altijd, altijd sani de fu taki, mensen. Èn san mi wani gi un mee tide, un altijd luku yusrefi fosi yu du wan tra sani. Altijd denki positief, altijd tan positief. Èn altijd Begi Nana, begi den tata, begi den konfo, begi den wan san go a sabana. Den wan san ben de ini a katibo, den wan san dede ini a katibo, den wan san dede baka katibo. Gi den lespeki, gi den grani altijd, mensen, bika dati den e luku fu wi. Na grani dati den e luku fu unu. Èn un gi den a grani nanga lespeki, mensen. Mensen, ik ben gekomen op het einde van Radio Guya Konfo, a pro a konfo na wi sani. Hoop san mi taki tide san tyari wan lekti kon unu abra a bereketi anga a ala kondre keti, mensen. Mensen, lobi, brasa, switi, mi na Kino Fiet. Ini a nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Lobi anga switi, mensen. Lespeki nanga grani mi e gi un alamala, mensen. Mensen, mi wani bari un wan bigi odi fu dya uit. Odi, odi!